przyjechali. Cieszymy się, że możemy Państwu pokazać nasz piękny obiekt. Chciałam Państwa przywitać serdecznie w imieniu dyrektora, pana Tomasza Fopkę. Niestety ze względu na to, że się nie zbyt dobrze dzisiaj czuje, nie wiem, czy jakaś grypa go złożyła, prosił, żeby przeprosić, że go dzisiaj nie ma. Chciał tutaj też Państwa przywitać, ale no niestety nie udało się. Dzisiaj mamy taką, też chciałam powiedzieć, że pewne Państwa tutaj przywiodły też anioły. I nasze takie osobiste, ale i też anioły, które zaraz Państwo zobaczą. Nie ukrywam, tutaj się z Beatą znamy od liceum. Chciałam również bardzo serdecznie przywitać panią Rozwitę Stern. Także dzisiaj również to będzie taka relacja mistrz-uczeń, więc co możemy powiedzieć tutaj o pracach? Mają wspaniały one klimat. Uważam, że jest jedną z bardziej takich utalentowanych ilustratorek. Głównie technika, którą dzisiaj prezentujemy i którą rzeczywiście którą uprawia Beata, to jak Państwo wiedzą, to jest akwarela. Chyba jedna z trudniejszych technik. Wymaga pewności, pewnej ręki. Mogłabym tytuł wystawy, taki tutaj, który postanowiłyśmy z Beatą skorzystać jakby tutaj z cytatu Czesława Miłosza, zaczerpnięty właśnie z tytułu wiersza Czesława Miłosza, istoty niewątpliwie jasne. Więc myślę, że ta jasność też i duchowa tych istot zaraz Państwo zobaczą. Ja też, jak oglądam nasze prace Beaty, to widzę taki klimat też, no, na pewno dużą inspiracją od dzieciństwa był dla Ciebie Jan Szancer, na pewno dla nas tutaj wszystkich, ale też Beata wytworzyła taki swój indywidualny styl, który moim zdaniem tak się balansuje pomiędzy taką groteską, a takim jednak dziecięcą wyobraźnią, więc prezentujemy nie tylko postaci aniołów, ale i również takie wcześniejsze ilustracje książkowe i widać, gdzie Beata i też operuje taką bardziej analityczną kreską, analitycznym rysunkiem, ale i również takim bardziej lekkim i szkicowym ujęciem postaci aniołów. Tutaj też taka ambiwalencja trochę, bo z jednej strony jest ona wierna tej ikonografii takiej typowej, no, byśmy byli chrześcijańskiej w przedstawianiu aniołów, ale i też szuka też takiego własnego ich przedstawienia. To cóż, Beato, chciałam jeszcze tutaj Ciebie również zaprosić. Kilka słów, jeśli mogłabyś.